Dimapur wui ngalei minaida hi arui hi uphun mang eina kaphung kachuili. Minute 15 wui chi pung 1 kānnai zatda khaleina hi. Bing bing na. Zangshung haira kho. Ina Wungram Baptist Church. Zangshung haina hi Wungram Baptist Church se. Hi Dimapur wui hi. Diphupar Baptist Church na hi. Ojā pok khavai sākahaina hi. Si chaplain bing, mission workers tong hi. Si Wungram Colony li leida khalei Tangkhulnaobingna mathālāk seba sāmida lei. Chungkha zākhuihaira. Seba ngan met lei, hina kahaina. Rao di kho. Ma. Se. Ojā, kanai mi theng ra. Sāli zat deo sangai de, vejak si kap kuyau. Nathumwuila, arui fasting sālaga sāli zat sangai de, vejak si kap kuyau he. Zo, zo, mathālāk zākhui sālu. Sāmānao se. Zimiksho hi Tangkhulwui thotchan maningla, Varivarāwui thotchan ngasāngasakta, rārāda lei, thuirāda lei, naongarābingna mayoirang sālaga yangching kaji zimiksho, kala chingkhamida zip ngasāngasakmilu Varivarā. Ithum katongawui leikashiya Reverend Doctor Shimreingam R Shimreina ajawui fasting program hili, The Role of Tangkhul Church in Nation Building kaji hili matuimei akha sāda, mathālāk eina matuimeira, nation akha semkakā hiliva ishi Vareshibing akha ngasāphungra, khokha sāphungra, pāng ngasinkhuilaga semkakā maningakha mi akhamang mararmara kajiwui matangli mathālāk eina matuimeira, ojāli ningshihaira. Yarui katonganala cooperation mida nation semkakāli zangsersa kaji hāngngai. Kakhane matuimei sāda Reverend Doctor Yangkahao Vashumna Tangkhul Baptist Church akha khangasā kaji tuipong hili rinlaga mathālāk eina matuimihaira. Khokha kasā kaji hiva request maningmana, hiva hi compulsory na da hāngda lei. Chieina ishi Vareshi, Jishu Khristali khokharum ithum katonga, association khai kazam, kui kazālāk eina, akha eina akha yangshingaroklaga maokthuila, kha leishingarokda, akha eina akha Vareli otram khangathali sāruk khuingarumda, ot sāvākhavai lungtonglāk eina mathālāk eina matuimihaira. Aja fasting program hili ithumwui leikashiya avākharar T.H. Muivah, Ato Kilonser GPRN na greetings khamili malung linglāk eina ana, ishi Naga hiva khokkha sāphungra, akha sāphungra, chimang maningla, ishi Tangkhulnao association kai kazam kahai hi, akhashimangva khokkha sākhuiphungra, akha sāphungra kaji hili hanlui hanluida ithum katongali appeal kasāna. Avākhararlila ningshihaira, ithum yarui katonganala avākhararli leishida ana ithumli poda khalei. Ithum akha mangasākha, ithum khokkha masākha, kathāda Naga hi khokkha sāpaira, chieina ishi Vareshibing khokkha ngasākhavai ana saklāk eina kapona kala kahāngna. Ithumwui khayāshi ngayā V.S. Atem, Deputy Ato Kilonser GPRN nala, pastor bing, mission workers bingli khokkha yangkha kasā, kala akha khangasā hili panglāk eina hānga. Chimang maningla pastor bing, mission workers bingli, ramramwui church, church wui members bingli, kani lui masākhavai, kanzā lui masākhavai, hiwui kasak hi church li lecture kasāli kha panmilu da request sāda lei. Kala chimang maningla hikathābing hinala ishi imayur shimānkapai leiya da panglāk eina pao maranmiya. Arui maram kathumwui vang eina ithumna ponghaira. Khuiya khamili, nawui ming chi tekhamatei khuingasakchingranu. Kala Varivara tārik 10li, chānna sekida khalei chili, Proho Jishu nana ngayurmihaiakha, pālāngwui sigui eina tangda maningsho. Proho, Our church li zatda khaleina. Hi Dimapur train station zangshungngaina hi. Arui ishi chaplain bing Hong Kong market zangsa da. So, shi zaser lei. This is Kohima. Okay. A capital city of Nagaland. Huh? A capital city of Nagaland. Okay. And we're in the way to Manipur, Ukhrul district. We are all chaplains. And I'm from Kachai. Okay. These guys are really amazing and wonderful. Thank you for the time. We really thank you, Dimapur, and we ate a lot because I'm a eater, you know. Yesterday the fasting was really good, but with a full stomach, we did. We like to say thank you for the cuckoo and for the driver, especially Amai. Oh, no, no. Joe, thank you. We are really having fun by these two girls, like, beautiful girls, but not to be wife. Because I'm already in relationship, you know. We are expecting for a good father in the... For someone else. Alright, this is Nagaland. Welcome back to Nagaland. Hello, Mister Baudam. This is, where is this place? Kohima. Okay. This is, like I said, it's the capital city of Nagaland. And we are about to see the Second World War cemetery, which is buried like only the British, Japanese or British army. So we are going to have fun. All right, let's go. Kohima town. Okay. Kohima War Cemetery. We are about to experience Kohima War Cemetery. Khisāsi pharimhaimi, phungda zatthuihao, wonkhangarum shanahao, ngarailu machipa. Cho hibing hi, chaplain bingna hi. Yes, these are the chaplains from Ukhrul, having a visit to Kohima War Cemetery, and this is the director of this phone plus YouTuber plus chaplain director. We thank you for the time. Okay. This is a newspaper. This is the cemetery that we are talking about. Okay. There are many British names over here. We don't see any Japanese name over here, but we actually notice this one. People are taking photo when I'm taking a speech. Can you move away? Yeah. English khamathā chi. Tell them from the chair village. Welcome to Matthew. Ai, accent ba da. Mem da bai adjust kasā. Okay, go. Go next. One of them, one of them. Thank you, Pastor and Pastor wife, for wonderful special treat with biscuit and Awam da wai. Ngalānaobing va sāda mai ngam ya. Chingainaona. Otpam, otpam ma. Otpam ma. No. Alung botan, alung botan sāde. Ni a bali che sa de jong no. Nawui relationship wui status wui jong. Relationship ya. Ang ma ma hang ma hang. Ma bole ang ya che. Akle che sa sa, sa te da. Yo. Tung dam da. Dress sa bum de ga ngra bi hai sa. Ili kuku ya. Channel lila kuku shi ga samphangra. Music na khi. Tui lo kyo re. Right now, we have been traveling for more than 9 hours or 10 hours. And now we're almost to reach Ukhrul. We have just crossed Helen from, yeah, and thank you so much for the support. And please subscribe our channel. We have been traveling for 1 day fasting service program in Dimapur. It was a safe and sound journey. We thank God for that. And we're reaching Ukhrul, you know, Ukhrul, yeah. The beautiful place of the Tangkhul and, yeah, thank God for that. We just want to say thank you, God, for the safe and sound journey. Thank you, travel, and please to subscribe our Kuku channel, Shimray, and we really appreciate you like and thumbs up for that. Thank you. Yeah. Iya Proho Jishuna mathāhaina, seihā sāra, mathāhaina, Proho Jishu khangacheina lei, somirora pemthu ngasakmi. Iya kachangkhat leikashina, mathāhaila, seihā sāra, mathāhaila, Jishu khangacheina lei, somirora pemthu ngasakmi.